Salami pamargin pilkada warsa 2018, Bawaslu jagi nureksain kawéntenan média sosial. Parindikan puniki kalaksanayang nambakin kawéntenan prakara sara salami pilkada. Koordinator Divisi Hukum Bawaslu RI, Fritz Edward Siregar maosang, sajeroning nambakin parindikan-parindikan sané prasida ngwetuang prakara sara salami pamargin pilkada, Bawaslu RI jagi nureksain kawéntenan média sosial sakadi Facebook, Instagram, WA, Twitter, wiadin sané siosan. Mapaiketan ring kawéntenan média sosial salami pamargin kampanye suang-suang calon taler kapatutang nyukserahang daptar akun sosial média sané kaduénang. Mangda nénten wénten akun sané nénten resmi, Bawaslu taler sampun maprakanti sareng platform inggian Facebook, Instagram, WA, wiadin Twitter. Ada kewajiban bagi setiap calon untuk menyerahkan daftar akun sosial medianya. Dan akun sosial media itu akan diawasi. Tapi sepanjang sejarah pemilu kita ada, yang sering mengeluarkan hujatan, yang melakukan politik identitas itu bukanlah akun-akun resmi, tetapi akun-akun yang tidak resmi. Nah, dan dalam akun-akun tidak resmi itu, Bawaslu telah bekerja sama dengan berbagai platform, baik Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, dan sebagainya. Apabila ada konten-konten negatif, Bawaslu akan langsung menindak, akan meminta kepada platform untuk menurunkan kontennya, dan para pelakunya akan dikejar oleh cyber unitnya kepolisian. Bawaslu jagi setata ngélingang majeng makudang-kudang angga sané ngamargiang politik sara. Alit Setiawan, Bali TV.